na nilehon ni Tuhanta di partingkian on. Mauliate ma di hamu, laenami dohot ibotonami. Suang songon i marhite gokhon dohot joujomuna, gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Nuaeng pe lae di hamu ibotonami, tongtong ma bereng hamu berenami on, i ma tubu ni ibotonami si Kristiani boru Tampubolon. Dilehon hami ma tu hamu partingkian on sada holong na sian Tuhan, asa tongtong dipadimundimun hamu amang, laenami dohot ibotonami, hami sian horong ni tulang, manitip do hami ibeberenami boru Tampubolon on. Di hamu mempelai, selamat berbahagia pada hari ini. Songon i tulang. Mangido hami tongtong di ibeberenami, jaga hamuna, alana songon i do hami, hamu tulang. Dilehon hamu do tu hami hagabeon dohot hasangapon marhite i ma ompungnami, tandenami boru Hotang i. Di hita saluhutna di tingki on, ro do hami sian horong ni hulahula, tulangmuna ito lae, na laho pasahathon ulos torop, ulos sitorop rambu, anggiat marhite ulos on torop ma pinomparmuna mangiringiring pahompu tu laenami dohot ibotonami. Songon hata ni natuatua na mandok, tubu halosi di pintu ni batu. Hami nga naeng ro mangulosi tulangmuna, Tuhanta do anggo na mamasumasu. Emma tutu. Mauliate ma tutu, parjolo tadok tu Tuhanta, ala mangkilala do hami tutu di ulaon on sonari, ala marnatampak nga denggan sude taruli, mulai sian hamuna na mangarangrangi sahat tu na mengakhiri on di hamuna, amangborunami Tampubolon, tu bagasnami marga Simangunsong. I ma manggokhon hami songon tulang rorobotmuna. Mauliate ma tutu amangboru, nga taruli sude angka na niulamuna jala on sude tangiangmuna do on. Dohonon nami ma songon hata ni situatua. Andor halungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma inna togutogu ni horbo. Tenggeng sarimatua ma antong amangborunami dohot namborunami di iringiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Buat pengantin tadi udah menerima berkat dari Tuhan melalui pastor. Cuman satu yang kami bilangin sama pengantin, kami mengucapkan selamat berbahagia dari ompungmuna. Kami tulang mamak saya ya. Kamilah tulang mamak. Jadi, di dalam keluarga itu, ya, kita usahakan bertekun dalam doa. Jadi, dohonon nami ma tutu songon hata ni situatua, pinantikhon hujur ma tu topi ni tapian. Basa i, tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsandian. Emma tutu. Ombun na sumorop ma inna, bintang na rumiris ma inna tu ombun na sumorop. Boru pe riris di hamuna, nang anak pe torop. Emma tutu. Jadi dison adong do ulos huboan hami, songon ganti ni tangiang nami, tung songon dia pe tording ni on, sai Tuhanta ma na mangaramoti, las ma badan dohot tondimuna. On ma songon ganti ni tangiang nami tu hamuna, tibu hamuna dapotan di momongan. Mauliate ma. Mangkirim ma hamu sian Debata, asa dilehon Tuhan di hamu pasupasuna na gok i tu hamuna. Alai dirihot ni holong do anggo na mangolu on. Molo nunga dirihot ni holong, masihaholongan hamu, aha pe na pinangidomuna, lehonon ni Tuhan do tu hamu. Alani girgir ma hamu martangiang, pasahat hamu ma keluargamuna tu Debata, asa dipasahat Debata tu hamuna na sinangkapan ni rohamu, marrongkap gabe ma hamu, marrongkap gabe mamora tu joloan ni ari on. Tibu ma hamu diliti andaonmuna, asa anggiat marolopolop tondimuna, laho mamuji pasangap goar ni Tuhanta i. I do anggo siharaphononnami sian ompumuna. Dison huboan hami ulos. Emma tutu. Mangulosi hamu, alai anggo mangulosi tondimuna Amanta Debata do. Ulos na ganjang, anggiat ma ganjang umurmuna tu joloan ni ari on. Ulos na bidang, anggiat ma bidang panggabean parhorasan sipasahaton ni Amanta Martua Debata. Ulos sitorop rambu, anggiat ma tong sitorop pinompar hamu tu joloan ni ari on, tumpahon ni Amanta Martua Debata. Emma. Asa ni dohononnami ma songon na didokkon ni situatua, pinantikhon hujur ma tu topi ni tapian. Tusi ma hamu mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Emma. Asa pe ni siparbatuan pandito ni siborok, Amanta Debata ma na martua, horas ma hita diparorot. Asa sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean, sahat tu Tigaras. Dung hupasahat hami ulos on tu hamuna, sahat panggabean, sahat parhorason, tumpahon ni Amanta Martua Debata. Boti ma sidohonon. Emma tutu. Sude ma muse. Langsung musik nama. Daong dope? Daong dope, daong. Daong be. Jadi, di hamu hulahula naposo Sipitu Ama Situmorang. Asa dohononnami ma nunga marnatampak hami dison. Sian horong ni Simanjuntak, songon i nang hulahula na martinodohon, tulang rorobot, nang bona tulang. Au songon na panimpuli dison, asa dohononku ma di tulangku na dua, suhut paranak, suhut parboru. Asa harangan ni sidulang hatubuan ni renggarengga i. Nunga gabe hami martulang, horas ma hamu marbere. Emma tutu. Songon i nang pangidoannami di pengantin dison. Tulang, di ho bere. On ma tandanami sian hami marga Simanjuntak, songon i nang tulangmu nang ompungmu. Pasahathon tanda holong las ni rohanami marhite ulos siganjang rambu. Eleknami dohot i do pintanami tu Amanta na martua Debata. Anggiat ma nian keluargamu keluarga na uli, keluarga na denggan tu joloan on. Asa pinantikhon hujur di topi ni tapian, tu dia hamu mangalangka tulang dohot ho bere, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Songon i nang dohononku di hita punguan Simanjuntak Sitolu Sada Ina. Molo na laho pasahathon ulos holong hita, hita Simanjuntak, elek do pangidoanku, holan berenta i ma taulosi. Nunga sahat ulos gabe dohot pasu sian tulangta marga Sihotang. I ma elekku tu hita saluhutna. Jadi di hamu parmusiknami. Gabe, gabe, amang raja, gabe. Tetap.